Večeras ćemo vam predstaviti jednu zanimljivu i nesvakidašnju porodičnu priču uobličenu u roman gospodina Mikloša Samoša Marcipan, carstvo moga oca. Roman sudbi. Naš gost, autor, gospodin Mikloš, prvorođeni sin Maćaša Samoša, rođenog Mladena Savića, čiju fotografiju možete da vidite, unuk Sent-Andrejske Srpkinje. On je danas ponosni vlasnik nekoliko slastičarnica u Budimpešti. Njega su budimski novinari prozvali kraljem marcipana. Prevedena tako da u njoj osetite govor Srba iz gornje zemlje. To bio Srbi. Zašto? Pa zato što oni uvek moraju da budu najbolji. Čim se trojica nađu, uvek priču o tome kako su oni najbolji, kako sve znaju, kako su uvek šampioni. Moraš da se baviš poslastičarnicama. Ti si rođen za taj posao. To je tvoja budućnost. Mnogo ljudi iz ovih krajeva dolazi u Budimpeštu i Mađarsku, proba specijalitete Samoša, a da ne zna ko je porodica Samoša, odakle dolazi. Divan čovjek sa svojom porodicom došao da to podeli sa vama. Hvala vam. És arra gondoltam, hogy írni is tudok, meg újságíró iskolát végeztem. I pošto sam mislio da i znam da pišem, završio sam i novinarstvo. Mesélni is tudok. Znam i da pričam. Pénzem is van. Imam i para. Apám meghalt. A otac mi je umro. Már nem fog megsértődni. Neće se uvrediti. És akkor megírjuk a történetet. Onda ćemo napisati njegovu priču. Tehát így született ez a könyv. Ovako je nastala ova knjiga. Olyan szegénységbe éltünk, vagy éltek, amit nem is tudnak elképzelni. Živjeli smo u takvom siromaštvu koji vi ne možete ni da zamislite. Apámnak mindig az volt a legnagyobb, hogy mondjam, vezérfonal, I otac mi je imao uvek jedan pravac, hogy ő szerb, da je on Srbin nem hagyja magát, i da ne da se és ő gazdag lesz. i da će on postati bogat. És mi meg mindig cukkoltam emiatt, A ja sam uvek ga maltretirao zbog toga, hát viccelődtem vele. šalio sam se És egyszer, ezelőtt 25 évvel i pre 25 godina nyitottam egy cukrászdát Budaörsön, építettem egy cukrászdát, izgradio sam i otvorio sam jednu poslastičarnicu u Budaörsšu. kivettem, és Bio je lep dan oda volt írva, egyébként benne van a könyvben a kép, hogy Szamos cukrászda. i bilo je napisano Samos poslastičarnica. Akkor látod, hogy oda mi van írva? Jel vidiš tata šta piše tamo? Persze, Szamos cukrászda. Jeste, kaže. Na Samos jó, de ez én rólam van elnevezve, nem te rólam. Ali nazvan je po meni, a ne po tebi. Gondolkodni, Ali akkor azt tudom mondani, hogy kad bi trebao da pokažem od čega smo postali ovako slavni, ezt csináltam. to je to.